gari paina phaikha hwnkhe tamo tamo khlaina nang, bai salesman rok norokno tamo tamo khlainai o pura phunuknai tini hwnkha hwnkhe. Rubber stamp bai rubber chara nangkha hwnkhe norok ano simi call khaidi, tei kunu jaga call khaina nangya, norok kam kaham mannai ko. Bwlai bwswk torbai saini man, bwlai kotorma kotorma home delivery twnwi phainai nogo direct. Iko omo hai bosok kwlwi kwrwi, omo hai simi nai phuinai. Iko borok, omo bosok kwlwi kwrwi, omo hai rok khe chwng rwphaiya. Bosok kwlwi oborok. Je gari painai hinwi tongnai rok borok chwngno first prothom swkang call khlai haio. Norok bo phaidi call khlai phaina nangnai. Phaikha hwnkhe chwng o gate o thangwi nai chwng borokno lamsogwio. Oro tolo phainai? Tolo phainai. Good morning sir, eba khe ba good morning madam, ba sari kaham sir, ba phung kaham sir madam hinwi chwng bono lamsogwi ta. Nini bumung sari khe da? Ani bumung hwnkhe James Debbarma, ani phone number hwnkhe 7085305722. Thik ase, oro phaikha lamsoka sir madam hinwi aboni pore? Aboni pore hwnkhe chwng bongno twlangwi thango bisingo, dui tala saka o. Hwnkhe yang khe kaisa gari phalwi tongo borok tini delivery. Eko. Oborok hwnkha khe tini twlangnai. Norok yang tike siri twi kawi nai. Dui tala saka ma phainai. Obo hai khe nuknai de norok. Obo wngkha Agartala Khoyerpur showroom ni Pallavi Motors ni. Yang tei hapagira ka hwnkhe do, oro hapagira. O jaga sok paimani pore. Aboni pore, madam song kiba sir song no. Phaimani pore chwng o jaga achuk rio, bongni achuk thaio chwng achuk rio, bupra oi, table bupra jotono fresh khai chwng achuk rio ta. Achuk rimani pore o jagani je twi thanda nwngna muchungnai hwnkha hwnkhe twi thanda chwng yapharo ba, twi thanda hamjakya hwnkha hwnkhe to normal je twi tongmani abo chwng yapharo. Aboni pore je cha hamjaknai hwnkha hwnkhe chwng bono cha yapharnai, eba khe ba jara cha hamjakya coffee nwngnai hwnkhe chwng bono coffee yapharnai. Yapharmani pore hwnkha hwnkhe chwng borok bai garini twi salainai, gari phunuk lainai, gari nailainai. Lengla bai khe rest khai phikha hwnkhe gari nailai sinai. Gari nailai sinai ta. Gari hwnkhe bai khe phunuk sakha do. Obo hwnkha hwnkhe Victoris gari. Obo approx thang kwlaio 14.5 lakh. Bising rogo bo jotono chwng bongno facility rok tam tam tong. O jinis bo chwng bono phunugo. Boot space bobo hai bo phunugo. Tei test drive bo chwng bongno khlai rio. Chalogwi phunuk. Chalogwi phunugo. Acha, omo khe phunuk baio. Obo hai khe phunuk baio. Joto gari no? Joto gari. Obo khe Victoris dual tone hinjago, o color hwnkha hwnkhe. Obo ZXI model, obo approx thang kwlaio 16 lakh, on road. Obo bo chalok rio chwng. Obo hwnkha hwnkhe petrol variant ni. Victoris no obo bo, obo khe petrol ni, obo VXI model. Obo approx thang kwlaio nini 13 lakh rok. Obo hwnkha hwnkhe Brezza VXI CNG model, obo approx thang kwlaio 12 lakh 50 hajar taka. Obo bo Victoris no, obo black color ni, obo ZXI model, obo thang kwlaio approx 15 lakh. Ani yak tei jara gari painai rok, chini o jaga phai je gari naithokjagwi hamjagwi jara gari purchase khainai rok, bongni bagwi bo gift swnamjak tongo. Hwnkhe do gari phunuk bai khe ta. Hwnkhe baksa do gari choice khlai phaina hai da. Chwng bono color bo choice khlai rio. Bo color. Chini o tam tam color available tong. Bo gari ni chwng phai nailainai. Obo hwnkha hwnkhe color plate. O jaga o bo gari ni tam tamo color available tong. Bo model ni tam tam color wngnai. O jinis o chwng dara bai songbai discussion khaimani pore confirmation wnglaio. Joto gari abo nanai final wng sukha ta. Tabuk WagonR kuphur nanai. ZXI. ZXI. Obo gari color tei gari ni model obo confirmation wngmani pore chwng oro teisa phai achuk laio. Achukmani pore sir kiba madam bai chwng discussion khaio. Boni down payment onusare o bo finance o rilainai eba khe bo finance khlainai. Up je finance ni borok rok bai bo chwng bono kok sari ulo. Oro tam tam finance available tong? O jaga o Chola tongo, Mahindra tongo, HDB tongo, IBL tongo, ba jara government service khainai rokni bagwi, bong bagwi to Gramin Bank tongo, oithoba apnar ko State Bank tongo. Bo finance bisi interest kom na? Nama hwnkha hwnkhe to jara government service khainai rokni bagwi, bongni bagwi hwnkha hwnkhe to Gramin Bank oithoba State Bank sao. Acha. Hwnkhe jara business khainai, oithoba jara private finance khainai, bongni bagwi hwnkha hwnkhe bongni down payment jodi kwbang hwnkha hwnkhe ba HDB finance, oithoba IBL o rijago, IndusInd Finance o, ba bongni down payment kisa kom hwnkha khe Chola hoito ba Mahindra o ribo chwng. Acha. Hwnkhe final wngma khe tabuk kaisa select khaikha. Ang SBI o khainai ba Gramin Bank o khainai. Aboni pore hwnkha khe ang tabuk 1.5 lakh rwnai. Hwnkhe 1.5 lakh rikha hwnkhe tabuk, suppose, State Bank o phano khlainani wngkha, government jara service khainai rok, bo hwnkha hwnkhe to, bini je documents tongmani. Tam tam document? Bini salary slip nango, aboni pore bini Aadhaar card, PAN card, tai bini, bo jodi kaijajak hwnkha hwnkhe ba bini logi song borokni Aadhaar card, PAN card, obo nango. Hwnkhe joto oro rimani pore finance phainai, finance bai kok salai rinai. Aboni pore bo bini documentation o self attested lainai. Aboni pore form bo signature lainai. Laimani pore joto confirm wngkha hwnkhe. Chakri khainai rok koi bar soi ma rwna? Chakri khainai rok hwnkhe to tabuk ma rio, bisino ma rio. Bisi rok gana? 10-15 ta. Bomo hai, omo hai kormo bo? Omo hai kormo bo tongo. Aboni pore finance ni jaga bo onek kagoj tongo. A jaga bo ma rio. Koite jaga ma rio? Prai 10-15 ta le soi ma rio. Document? Documents o. Hwnkhe da tabuk chakri rokni pai pai ligina, aboni pore hwnkhe? Soi ribaimani pore, chwng o jaga o bini down payment joma rio. Joma rimani pore bini kaisa kagoj ongkhoro je sanction letter hino abono, abo finance ni hoito chini oro kagoj phaio. Kagoj phaimani pore chwng bongno gari yapharnani bagwi baki je process tongmani abo khlaio. Gari surio, gari nini polish khario, ba je accessories hamjakmani, o accessories bo chwng bono jotono thepario. Theparimani pore tolao thangwi nai chwng delivery rio. Cake rok twlangwi cake rok tanlaio ta. Acha, chakri kwrwi rokni bagwi hwnkha hwnkhe to borok bo same process no thango. Bongni bagwi hwnkhe private finance tongo. Private finance sudo tei kaisa kok hwnkha hwnkhe jara business khainai. Bong bagwi kagoj tam tam nangnai? Jara chakri khairokni bagwi hwnkha hwnkhe jodi business khaikha, bini RT return file tongkha hwnkhe bono chwng bank finance khlai rimano do. Hwnkhe jodi bini thani kunu kwrwi, bo boni rubber bagan tongkha hwnkhe boni bongkot twi bini income je source tongmani aboni onusare chwng bono finance bai khlai rio ta. Hwnkhe je finance bo phainai bo achugwi bini oro bo same soi nao. Bong khe kagoj potro tam tam nang? Bongni Aadhaar card nango, PAN card nango, bank boi nango, taboni pore ATM tongkhe de ATM, ATM kwrwi hwnkhe to check boi, check boi kwrwi hwnkhe bo wngo, kok kwrwi abo bo. ATM kwrwi check boi kwrwi phano wngo? Abo wngo. Civil kaham kom rok nangya? Civil to kaham nango, civil to hamya hwnkhe to rimiya. Tobono chwng try khaio rinani bagwi, karon kaisa borok uansugwi phaio tini gari tlangnai hinwi. Hwnkhe jodi suppose bini kono karoni jodi civil rok hamya hwnkhe bo chwng borok bo booking rok khai kwlango baksa, poroni dino bongni jekono civil je kaham bai chwng bo bai khlai rio. Civil hamya hwnkha hwnkhe 2 lakh refund maya? Civil hamya hwnkha hwnkhe to 2 lakh refund o male maya, bo je down payment kwbang refund o maya. Bwswk hamya wngna nangnai abo maya khe? Maya hwnkha hwnkhe to nini 650 ni tola hwnkha hwnkhe maya wng thango. 650 ni saka hwnkhe mannai? 650 ni saka hwnkhe mano. Acha, hwnkhe to abo joma rwbaikha, joma rwbaikha pore? Aboni pore same no bongbo sanction letter ongkhoro finance ni hoite. Ongkhormani pore chwng bongni je delivery. Tabuk joma rwmani pore koi minute ni pore sanction letter nongkho? Joma rimani Down payment tabuk nono rwkha ta ang 1.5 lakh ba 2 lakh rwkha. Sanction letter koi minute ni pore nongkho? Down payment joma rikha, documentation jotono signature rok nalaikha, aboni pore finance ni je bini process tongo, bini civil rok check khlaio, civil bo jotono okay wngkha, ero jotono complete bini, jotono clear wngkha hwnkhe 2-3 ghonta ni bisingo no bini sanction letter ongkhorwi thango. Aboni pore hwnkhe? Aboni pore hwnkhe gari surigo chwng, ba sanction letter ongkhornani swkang no chwng gari bo ready khai tonigo. Hwnkhe bini accessories rok bo thepao, thepamani pore tola thangwi chwng cake rok ralaio ta. Hwnkhe aswk kothin kunu kwrwi sina? Kothin kunu kwrwi. Phaidi, norok bo phaikha hwnkhe obo hai same process no wngnai. Ek dino jodi gari twlangna hwnkhe to norok a dino bo twlangwi thang mano. Baksa suppose ang tini gari twlangya, hwnkhe baksa booking bo khai kwlang thango. Abo hai 2 din pore bo baksa twlangnai tongo, 2 din pore bono rio chwng. Gari kwcham rok o jaga o rwui nai kwtal rok twlang da man? Gari kwcham jara, je borokni gari kwcham tongo, borok bo chini o jaga o gari riui twlangwi thangmani kwtal. Gari tabuk tam tong stock tong kisa haino kisa simple phunuk sidi. Thik ase. Dam soho. Acha. Norok nukha na, obo hwnkha hwnkhe Victoris VXI model, obo 14 lakh rok thango, obo hwnkha hwnkhe Brezza ZXI model, obo CNG, sunroof bo tongo obo. Obo hwnkha hwnkhe approx nini thang kwlai on road 14.5 lakh. Obo Victoris, obo bo nini mo khe petrol, mo approx on road thang kwlai nini 13.5 lakh, 13 lakh rok. Obo hwnkha hwnkhe WagonR petrol, obo thang kwlaio 6 lakh 80 rok on road thang kwlaio. Obo khai chini o jaga o phaiwi tangno purchase khaio. Obo Dzire VXI model, Obo approx thang kwlaio 9 lakh 40 rok. Obo tongo Swift, mo VXI petrol variant ni, obo 8 lakh 80 rok complete. Obo Alto K10, obo 5 lakh 60 rok thango. Takhuk tei bukhuk song tei ani ama babuni sok sak soman. Norok call khlai hai di, nongno ang twi thanda, chamung nungmung tei khuluma bai tei chibai bai nongno ang lamsoknai. Norok ani yang tei gari paithun, paiyathun. Norok jodi call khlai phaikha hwnkhe ang norokni bagwi o tolao no naisingwi tongnai. Tei norok bai ang nongno bobo hai khlaiwi gari rinani bagwi nok bai ang kaham khe kwrwngnai. Je nangma jaga chubanai ta na? Je nangma jaga ang chubanai, norokni bo gari nakhai nong bagwi chakuknai, a jinis bo ang chubanai. Per gari o ang 3000 hoite 5000 nijini gari ni hoite bongno rinani chaitoknai. Hwnkhe o khobor no norok no rwmani norok bomo hengjak, norok bwkhani kok sijing khe tini bagwi swng sinai, jotono hambai.